Maeqv maeqv funx, maeqv maeqv nqoi ga'nyiec wuov yiemc liuz, naaiv deix aengx gauh kuh maeqv deix wuov deix, maeqv nzunc, maeqv daaih liuz, dorh mingh zong morc daaih liuz dorh mingh cauv daaih liuz, zoux wuov faan ziu funx wuov, hnangv nor zoux. Liuz daaih aqc gauh lorz hnangv baac daaih, baac mv zoux yaac mv duqv nyanc, zuqc zoux daaih hnangv nor. Maeqv zoux jienv mingh. Zoux deix mv baac daaih kouv gauh lorqc naaiv. Maeqv nqoi ga'nyiec yiemc liuz se daaih guangc jienv naaic liuz taux dinh hnoi se daaih maeqv nzunc. Maeqv daaih hnangv nor liuz dinh hnoi maeqv nzunc. Maeqv taux gu'nyuoz yiemc mingh maeqv muonc lorqc. Dinh hnoi maeqv wuov nzunc maeqv muonc, maeqv taux gu'nyuoz nzengc mi'aqv. Wuov nzunc gauh aqc oc. Wuov nzunc maeqv jienv hnangv nor. Zuangx gu'maeqc nzueic dingc loh, cuotv faan nzengc gu'maeqc. I bung cuotv faan nzengc loh. Guv loh, lamh nzengc guv loh. O, nzueic dingc loh. Naaiv cingx jangx yie gorngv maaih ziex nyungc mbiauz wuov naaiv. Naaiv maaih juqv hietc nduoh nyungc mbiauz yiem naaiv oc. Ga'sie biaux gau ga'sie, ninh wuov mv nyanc hnangv nyanc nor daaih, horpc ninh ziangh hoc nyanc nor nyanc nor duqv. Yie mbuo daaih taux naaiv daaih, ndamv qaa yaac mv buatc liuz, zorqv diux bungx jienv. Mangc gaax deix dangh maaih haaix nyungc. Jangx duqv i dauh ba'nduqv dorn nyei lorqc, faix nyei, mv hlo. Deix dangh mangc gaax hnangv nor. Mangc jienv maah. Mbuo youh ndiev, ndiev wuom nzoqc nzoqc ndiev naaic. Mba'hnoi yie mbuo mbatc ndiev, faaux naaiv daaih, naaiv. Waav janx nyei nyanc loh. Waav gux gux nyei, waav gux gux nyei mangc gaax. Gux gux nyei janx-fengx loh mangc gaax. Ninh fengx loh gux gux nyei. Wuov ih hnoi daaih taux naaiv daaih jouh ndiev daaih lorqc. Ih hnoi วันที่ 31 mv baac lorqc. Yie taux naaiv daaih mangc, dauh janx hiuv gau mbiauz za'naaic mv duqv niaa naaic. Za'naaic zoux gau daaih mv duqv oc. O, yie nyanc gau mv duqv. Yie ninh mbuo daaih lauz lauz jiex laatc gorn maaih buo kuv diux. Yie ndau deix i hmuangv maaih buo kuv diux. Ninh ndau naaiv, yie mbuo jaax haac mong jiex deix, biaa norm ziangh hoc jiex deix yie mbuo taux naaiv daaih. Yie mbuo yiem naaiv jouh ndiev mbatc jienv mingh mangc gaax, mbatc jienv mingh mangc gaax, yiem gaax taux haaix zanc taux ndamv muonz fai taux haaix zanc, da'faanh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo liuz duqv donx lungh hmuangx lai liuz nor nzuonx aqv lorqc. Yie mbuo daaih taux daaih zorqv diux bungx ziangx mi'aqv. Youz ndiev maaih dauh ndiev, mbuo doic maaih dauh youz ndiev, ndiev maaih i kuv diux youz ndiev. Liuz yie mbuo bungx jienv deix dangh mangc gaax hnangv nor, bungx nzoih diux mi'aqv. Ndau i dauh, ndau i dauh mbuo ndam biouv faaux mingh wuov jiex nyanc. Maaih dauh yiem ndau dauh faaux jiex nyanc, wuov dauh faaux loh, wuov dauh faaux mingh ninh zunc jaax loh, wuov dauh zorqv ngaatc jienv. Nyau faaux guaax bieqc guaax nor kuotv mi'aqv. Wuov dauh yiem ga'ndiev cuotv daaih mv buatc aqv. Dauh faaux guaax nor kuotv mi'aqv. Maaih dauh diux jienv cuotv mingh loh. Diux cuotv mingh wuov, mv buatc norm dorngx fai. O, ninh zueiz jienv ninh, ninh dongz ninh faaux. Mbopv ndau lorqc, nyanc kuv nyei lorqc. Mv baac yiem naaiv nyungc dorngx naaiv ninh mbuo nzaaux ga'naaiv-huv nyanc haic, mv oix nyanc. Yie mbuo gu'nguaaz-dorn yaac gauh lai naaiv. Ninh mbuox, janx-mbuox heuc Evan. Hnamv ganh ninh lorqc, dorh jienv ninh daaih ninh yaac hnamv yie mbuo. Laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo leiz-baaix hnoi, 9 hlaax saeng-yietv, duqv maanz hmuangx lorqc yie mbuo. Guaax daaih naaiv wuov mbatc mbiauz yaangh dorn yiem ndau jouh ndiev, ndau jouh hlen. Yiem naaiv jouh hlen, jouh ga'ndiev ndau. Naaiv yie ziux deix dorngx naaiv bun mbuo mangc naaiv, ninh mbuo heuc ndorn nyei dorngx naaiv, wuom yietv buangv daaih nor, naaiv daaih benx ndorn nzengc mi'aqv, maaih wuom buangv nzengc ndau. Zanc naaiv nqaai daaih nor, miev cuotv buangv nzengc, mv baac ih zanc miev nqaai aqv. Liuz zoux nyuoz mv haih zoux wuov, naaiv zoux ndeic yaac mv haih zoux, benx wuom buangv daaih yie naaiv. Nor ziux diqv dien bun mangc hnangv nor oc. Laengz zingh. Yie mbuo yiem naaiv jouh ndiev, yiem huaav wuom-njoqc ndoqv jouh ndiev naaiv. Jouh hlo nyei lorqc. Nyei hnoi yie gorngv mbuox mbuo wuov, naaiv maaih ziex nyungc ziex nyungc mbiauz nyei, mv baac ninh mv nyanc naaiv. Ninh nyanc nor longc mv zuqc gaengh, longc zuqc gaengh nor nyanc, nyanc nyei lorqc. Longc zuqc gaengh nor ninh mbuo nyanc nyei lorqc. Yaac daaih ih hnoi mv baac taux daaih mv gaengh buatc dongz. Nor korv zuqc. Janx yaac yiem ndau. Ninh maaih i buo hmuangv janx yiem ndau. Mv baac ninh mbuo mbatc mv duqv, mbatc janx mv duqv nor ninh mbuo gorngv, i buo dorn-maac lorqc. I dauh dorn caux ninh maa liuz buo dauh, bungx buo kuv diux. Nyei ga'naaiv miev mbuo yaac mv zeiz heuc hoh hlaax mborn, yaac mv duqv heuc nyei ga'naaiv miev yaac mv bei. Maiv hiuv naaiv yiem wuom-menc gu'nguaaic wuov. Hoh hlaax mbiouh yaac mv bei, hnangv nor yaac mv bei, hnangv nor heuc mv bei maiv hiuv aqv. Hmuangx nzengc loh, nziemx aqv. Daaih deix janx nyei wuov ninh mbuo mbatc duqv nyei, mbatc duqv wuov mbiauh mbungv lo haaix duqv ziex i nyungc haaix nyungc duqv nyei. Yie mbuo yiem naaiv yie mbuo mbatc duqv i buo dauh mbiauh yaangh dorn hnangv. Liuz yie mbuo nzuonx aqv. Yie mbuo siou diuc nzuonx aqv. Ih zanc ninh mbuo ga'laaix mbatc duqv dauh mbiauh yaangh hlo gau, ninh tor gau, tor kouv nzengc, yie tengx ninh zorqv gau kouv nzengc, ih zanc kuonx nzengc hei jienv naaiv. Ok, yie nqaapv norm fangx oc, cuotv dangh oc. Ninh mbuo daaih naaiv ndoqc njoqc naaiv, yie naaiv mbatc Mbatc gau, wuov gu'nguaaz-fun gauh lai, mbatc dauh mbiauh yangh nziex maaih biei biaa, uei, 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 biei biaa กิโล nyei dorngx beiv lorqc. Ih zanc ninh aengx nyanc dauh nor, aengx hiu jienv aqv. Hiu jienv mv maaih saah? You coming? Ok, duqv dauh. Nzengc jienv naaiv nor yie laengz zingh yie tengx ninh zorqv daaih. Ih hnoi 9 hlaax saeng-nyeic yie mbuo mingh mbatc mbiauh yangh. Yie dauh dorn-fun heuc Gauv Lai mbatc duqv dauh. Naaiv 20 pound, 20 pound nziex maaih 10 กิโล yaac mv bei, duqv 4, 8 กิโล yaac mv bei. Hlo deix nyei lorqc, da'ken lauh nyei se cuotv daaih. Liuz mbatc duqv deix mbiauh yangh dorn, faix nyei mbiauh baeqc dorn, mbiauh yangh dorn, mbatc duqv 10 lengh dauh mv bei, 11 dauh mv bei. Liuz deix naaiv faix nyei. Daaih mv baac yie ganh mbatc duqv i dauh mv bei, wuov deix daaih Gauv Lai mbatc daaih. Ninh mbatc mbiauz gengx nyei. Naaiv zanc yie hliangv lorqc, yie hliangv paaix, zorqv ninh orv zoux daaih wuov ipv sui nor. Yie wuov deix nor paaix daaih mbiauz dorn wuov deix paaix daaih guaih nqoi jiex liuz paaix daaih zin daaih nyanc, zouv torng nyanc duqv mv dauh nor zuqc ipv sui hnangv. Gorngv zeiz ipv sui naaiv daaih maiv haih nyanc mv duqv mbu'ziex, nziex daaih zorqv wuov mbiauz orv daaih juoqv jienv mbuonv liuz zin daaih nyanc deix, deix dangh zin deix daaih seix mingh gaax.